вже познайомитися. Які стосунки лучші? Кращі? Краще за що? Ніж та його які раніше, чи краще його якісь інші стосунки? Та він нормальний відношення. Нормальний? Не робиш? А? Не робиш? Нормально. Не приїздить немає? Якщо б ви тут не сидів, то не приїздить. Все, скажіть, ваша знайома Наталя, так? Прізвище ви її знаєте? У мене вродилося, звісно. Вона повідомляла, з ким вона там закрита в квартирі? Ну, вона говорила Андрій, Свєта, маленький ребенок, я вам. Назвала Андрій. Ну, а ви знали Андрія на той момент? Ви не знали? Просто вона вказала ім'я. А Свєту? Свєту теж не знаю. Теж не знаю. А як ви тоді потім спілкувалися з Свєтою, з Світланою? Та тому що Наташа дала трубку і спілкувався з нею. І що повідомила в телефонній розмові Світлана? Говорить, що тут терористи з ножами, заложники взяли, нельзя вийти домой уйти. Это я говорю. Скажите, пожалуйста, а вот получается, что там террористы, с их слов вы почули, за что там снимают, как с ним выпускают, одночасно получается, що впродовж якогось часу ви з ними розмовляли і вони разом чи в окремості з вами спілкувалися. А у вас не виникло таке запитання до них або думка про себе? А що це за заручники, якщо вільно спілкуються за телефоном з ким хоче, коли хоче і скільки хоче? Зайшли, забрали спокійно дівчонок і пішли. Наскільки я зрозумів, вам родні. Хотя вам заранее было сказано, что там террористы задерживают девчат и ребенка. Вот между этими данными две большие разницы получаются, да, как называют. Вот это зашли, забрали и пошли. Вы не уточняли, а как же террористы, как же этот там кто находился, не мешал что-то или как? Вам не говорили, когда они пришли туда, кто дверь открыл? Не говорили? Не говорили. А вам не сказали, когда пришли туда, что этот человек, как сейчас выясняется, Бабушок там делает? Если я не ошибаюсь, он вообще спал. От кого это вам известно? От тех, ну, смотрите, вы назвали несколько человек. С мамой вы у меня разговаривали, с родными. От родни вас спал? Вы в тот день, когда с ними спелковались, они вас предупреждали, что есть труп, что убитый один Андрей? Вы дорогу тогда сказали? Да.
Ваша честь, дякую, у мене немає більше. Ніж, опис. Який це? Фінка, як ви називали, чи кухонка? Ні, ножки ноги. Мені казали, що ножик грішов, я сказав. Мені вважали, що вона як раніше, коли так кого-то подрізала, я ставив на пам'ять на ножик з групи крові. Ну, у нього десь на кухні на полочі там лежало. Свідетель у меню підтверджує, що Рижко, знаходясь, коли він погоді до ванни, тобто стирала мої брюки, стоячи на покої. Рижко этого отрицает. Чтобы взять, допустим, экспертизу и сделали на наявность, допустим, там стирального порошка или еще, чтобы это еще раз может доказать, что действительно она там находилась в ванной и на нем стирала. А тут только взяты следы крови, то и все, больше не наявность ничего. Команда 245. 250, сам выставок с прокурором. И сам следующий птичий подтверждал мне, что там кровь моя по всей хате размазана, и по стенам, и на шторах, и на тюрях. А в экспертизе я замечаю, нигде не присутствует моя группа крови. Так вы выиграли кровь? А после того, как меня простреляли, у меня вот за окном до сих пор прострел, шрам остался. У меня вся одежда в моей крови, она сильно обильно текла за окном, и я брал, подходил, вытирался в шуму. Просто я в состоянии был пьяный, я точно не вспомнил. После того, как я ходил в магазин, решил помывал квартиру, а на картинках есть лужа крови возле умывальника. И я не сомневаюсь, что это моя крови. Ну, лужа крови, а про нее ничего не сказано. Присаживайтесь. Дякую, Ваша честь. Я погоджуюсь, шановний пане прокурор, з виключенням того, що я вважаю, що відносно свідка пані Рижко, все ж таки необхідно застосувати примусового приводу, оскільки при виконанні цього приводу стане відомо працівникам міліції, що з нею, як і можуть її отримати довідку, або якщо є все добре, дай Бог, і здорові дитини, то можуть її доставити. Це таке. Зрозуміло. Подавали сьогодні документи. Копії довідки я створю. Моего сына обвиняют в убийстве, хотя он находился в сильном опьянении, он не мог совершить, и он не знал этого парня, он к нему не имел никаких претензий. Ничего не предъявлял к нему. А хозяйка, видно, с ним была хорошо знакома. У нее были, видно, мотивы свои. И она, значит, придумала версию такую, что мой сын держал ее и подругу в заложниках. Не давал им звонить, не давал мобильные телефоны, забрал ключи. Хотя в процессе следствия выяснилось, что он не держал их в заложниках. И мобильные телефоны, они свободно пользовались. Были много звонков. На судебных заседаниях мы требовали распечатку этих звонков. Но судья, заехал Геннадий Михайлович, значит, наши запросы были отклонены. И также на судебные заседания несколько, даже все эти года не являлась свидетель Рижко Светлана, хозяйка этого дома. Наталья Гуменюк, это подруга моего сына, которая пригласила
его в гости, позвонила своему знакомому, который находился в местах лишения свободы. И, значит, утверждала, что Андрей, мой сын Андрей, держит их заложников, и чтобы он помог, значит, освободить их. Он позвонил своему другу, знакомому, и тот вызвал парней для того, чтобы освободить их с квартиры. Но когда они пришли, эти парни, то дверь открывала сама хозяйка, Рыжко Светлана. И если бы они были в заложниках, она бы не открыла бы эти двери. И они не звонили никому, ни в милицию, ни в скорую помощь, а только звонили кому угодно. На судебном заседании брат убитого Шуплякова рассказывал о неадекватном поведении Рыжко Светланы. Она во время гулянки поранила его разбитым стаканом, и у него остались шрамы на лице. Это подтвердила даже и мать убитого. Также свидетель Гуменюк Наталья рассказывала о том, что она тоже во время гулянки очередной их бегала за ней с вилкой. И вилка, она также поранила бывшего сожителя живот. Это все на судебных заседаниях выяснилось. Я не согласна с этим осуждением моего сына. Мы сейчас все доказательства собираем о том, что мой сын невиновен. В данный час мы, по сути, на останній стадії судового розгляду. І допитані в судовому засіданні майже всі свідки, залишилось декілька свідків, і відносно них суд прийняв рішення, виніс постанову про примусовий привід цих свідків органами внутрішніх справ. Ми вже дослідили частину письмових доказів у справі, і я вважаю, що приблизно до нового року, скоріш за все, судовий розгляд відносно цієї справи закінчиться. Насправді, в мене є деякі занепокоєння щодо того, що якщо, на мій погляд, суд прийме рішення, яке відрізняється від рішення першого розгляду суду, тобто рішення вже скасованого апеляційним судом, рішення прийнятого головою суду Заїкою Геннадієм Михайловичем, то я не впевнений в тому, що судді, який сьогодні розглядає справу, це суддя Яковлєв, вистачить принциповості або, можливо, мужності, щоб його рішення, його остаточне рішення по цій справі в першій інстанції, скажімо, відрізнялося б від попереднього вже скасованого рішення. Тому що все ж таки судді Яковлєву доведеться спростовувати незаконне, необґрунтоване доводи скасованого вироку судді Заїки, голови суду.